afternoon, everyone. Good afternoon, teacher. Okay, so shall we start now? So I think this is today is the last day before holidays, right? Yes. So it means that I can give you so much homework for the holiday, right? No. And so why your response is so fast this time? Holiday is not homework day. Holiday is not homework day, okay? It's an Aga, right? So what are your plans for holiday? Any plans for the holiday? No. No? Just stay in house and play games. Just stay on and play games. Okay. Aga, what is your holiday plan? Maybe tomorrow I will meet with my friends and who are planning tomorrow. Who will plan tomorrow? I don't know right now. Justin, how about you? What's your plans for holiday? Maybe go to travel. I'm not so sure. Maybe you will go on a trip, right? Yeah, Situmo, how about you? What's your plan for holiday? Nothing special, teacher. Nothing special. So you will be just at home, right? Yes. Nidalao, how about you? What is your holiday plan? Nidalao, are you there? yes. So what is your plan for the holiday? Is there any plan? No? No. No. No, how about you? Nothing, teacher. Not playing.
Susan, how about you? Nothing, teacher. Lovely. Same time. Nothing special, but maybe I visit to my grandma's house. Okay. To the grandma house. How about Midu? Nothing special, teacher. Nothing special. Come on. Come on. Yes. Are you thinking about the plan? I am staying in my grandparents' house or no What town. you were Yes. spend some time with your grandparents, right? In their town. Yes. Okay. So you have to go to their place, right? Yes. Okay. Susan, how about you? Me? Yeah. I think we will go somewhere if my dad is free. If not, just have to stay at home. It's somewhere, right? Yeah. Decide, right? Excuse me? You guys haven't decided where to go, right? Oh, we have already decided, but not sure if I'm not. our dad or not. Hey, Nathan, how about you? I'll play games. I'll play game. Honey, how about you? Not that special, but I have to fasting for the whole week. Okay. Okay. So Lintuan, how about you? I just Uh, do nothing. Huh? I just stay in my house and do nothing. Okay. Why is it so low? My mic isn't that good. Okay. Okay, so shall we continue our lesson? Shall we? Yes, teacher. Everyone is silent when I'm asking, shall we continue our lesson? And everyone is like that. So I'm not sure whether I have to go on or not. Actually, your holy mood is already on, right? Yes. Yes. အမျိုးသားဖြေရမြင်တာခုနကစားဆက်တော့မလားဆိုတော့မပြောကြအောင် Okay, so we have finished up to 7, right? Up to 7 plus Tuesday, right? Am I right? I don't remember. I don't remember, really? အဲ့ဒီပြပြလည်းမမီးကြဘူးလေဘလို့ဖြစ်တာတော့ပြောပါအောင်ခဏရဝိုင်းလို့ချက်တော့ Number CDB got 7 ABC, right? We have finished 7 ABC. So we have to start 8A, right? Right? Yes, teacher. yes. Okay. Okay, so did you still remember about the paragraph? No. Okay, good. Thanks for being honest. Okay, so let's start with 8A. So the sentence structures, vocabulary, and imaginary are very simple in test 3D. So test 3D means this paragraph, right? So it is quite simple. So do you agree with that? Do you agree with that? Yes, teacher. Structure, vocabulary, and imaginary, they are very simple but used in test 3D. So you guys agree with that, right? So look at the phrase, passage again to find some examples of each and discuss with the class why you think this is. So you have to discuss whether they are simple or not. So how about the structure? Is it simple in test 3D? The structure, for example, like for example,
the structure that used in the program is symbol, right? So you have to pick out one of the example for the structure. For example, that each day was the same, so it's quite simple, right? So it uses the short sentences and it connects with the punctuation, right? So that is why the sentences are quite simple, right? The sun rose early in the blue sky, and all day long the lemur lives their eyes are wondering what happened to Pangaea and the rain god. So the structure is quite simple, right? It's not that complicated. So we can easily understand the structure, the sentence structure, right? So that is why we can say that the structure is quite simple in the paragraph. So have you got it? Got it, teacher. Okay. And the second thing is, how about the vocabulary? Is that simple? Is there any complicated vocabulary or is there any advanced vocabulary in the program? Or is it only use symbol vocabulary in the program? How do you think? So now vocabulary မှာလည်းနားလည်ရခက်တဲ့စကားမျိုးတွေပါလာတယ်။သူသုံးသွားတဲ့ vocabulary အကုန်လုံးထဲမှာမပါဘူး။တော့သူထက်လို့ရှိရင်လည်းအနောက်မှာက explanation တစ်ခါရေးပါပြီးသား။ဟုတ်ပြီနော် explanation ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့စိမ့်တဲ့တော့သူကနောက်မှာ explanation the rain god ဆိုပြီးသင်ရှင်းပြပေးထားပြီးသား။အဲ့တော့သူထက်မှာသုံးသွားတဲ့ vocab တွေကအရင်ဆုံးဖြစ်တယ်ဗျာ။ဟုတ်ပြီနော်။ Okay အဲ့တော့အဲ့မှာပြောချင်တာက what I want to talk about is imaginary. Okay. The imaginary is very simple and tasty. So can you find out one of the imaginary in this program that is quite simple? It means that it is quite easy to understand. So can you show one of the examples of imaginary that used in CAS 3D? Imaginary. For example, like the sun was a yellow furnace in the sky. Right, so that is imaginary. So actually it is kind of a metaphor, right? A sun was a yellow furnace in the sky. So it's kind of he imagining the situation and then he presents that in his writing to make the readers to understand more easily. So the sun was yellow furnace in the sun. So we can imagine how hot the sun is. So isn't it? Can you imagine the situation after reading this imaginary? So like that. So is there any other imaginary in the program? Can you find out? Apart from the sun was a yellow furnace in the sky. The sun rose early in a blue sky. The sun Rose early in a blue sky. early in the sky. Actually, is that imaginary or is that simple sentence? Early in the blue sky. So it is quite simple, right? Actually, it is not imaginary. So imaginary is a change to the sun was yellow. So example where nature furnace in the sky. So change in the imaging of your change your yaka. Hello, change in the imaginary. No? Or aloha mishi be line. Second page. Second page, okay. Which one? The trees were naked. Yes. Yeah, right. The trees were naked and puffy of trunk as if they were diseased. Right? So the tree were naked means there is no leaf, right? There is no leaf in the tree. So instead of saying that there is no leaf, so he uses the imaginary, right? Like the trees were naked. So that is kind of imaginary that we can easily understand, right? And so is there any more imaginary expressions here?
apart from these two sentences. She did not imaginary But the moon had never been there. Hmm? The moon had never been there. So it looks, right? It looks as if the moon has never been there. Okay. And here, right? As if the heat has taken all the spirits out of it, like that, right? When the wind blew, it was heavy and unrelieving, as if the heat has taken all the spirit out of it. It means that the trees are like lifeless, right? So to present the situation, he uses the imagery of as if the heat has taken all the spirits out of it. So all the imaginary he used in the paragraph are easy to understand, right? ကျွန်တော်ဖတ်လိုက်တာနဲ့သူရေးထားတဲ့အကြောင်းလေးကိုဖတ်လိုက်တာနဲ့သူပြောချင်တာပါဆိုတော့ကျွန်တော်တအားကြီးရှိလို့စဉ်းစားတာမျိုးကျွန်တော်ကြပြရည်တွေကလို့တအားကြီးစဉ်းစားတာမျိုးပါဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းthe trees are naked လို့ပြောတယ်အော်ဒီအပင်ကတည့်ရမရှိဘူးဆိုတာပြောချင်တာမျိုးကျွန်တော်တန်းပြီးတော့မျက်စိမှာတန်းပြီးတော့မြင်သွားတာပြောတာဟုတ်ပြီနော်ဒီတိုင်းထည့်ရေးရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပို့ပြီးတော့မြင်အောင်ရေးတာဆိုရင် imaginary လို့ပြောမှာဟုတ်ပြီနော်အဲ့လို imaginary သုံးလို့ရှိရင်စာဖတ်သူတွေပို့ပြီးတော့မျက်စိမှာမြင်အောင်ပါသေးဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါကြောင့် imaginary သုံးတာအဲ့သူသုံးထားတဲ့ imaginary it is easy to understand it. So have you highlight these imaginary sentences? စနစ်တွေရမှာရင်စနစ်တွေနားလည်မလားကင်မရာပိတ်ထားပြီးရမယ်နော်ရပါတယ် Okay. Okay, so we will move to the next, okay? So analyze on a copy of the passage any non-sentence you can find. Okay, so what is the meaning of non-sentence? What does that mean? Not a sentence. Non-sentence. Just a phrase. Just a phrase. Just a phrase and so non-sentence means it's just a phrase. So can you find the examples of non-sentence in this paragraph? Non-sentence. Non-sentence. Okay. Actually, I will we have the non-sentence definition for so non-sentence. So non-sentence is one which does not contain a finite box. So finite box တလုံးမပါတဲ့ဥစ္စာဆိုတော့ non-sentence ဆိုပါ sentence တော့သူကတစ်ကြောင်းလေးပဲဖြစ်နေဒါပေမဲ့ if there is no finite box တလုံးမပါတဲ့ sentence မျိုးဆိုတော့ non-sentence ဆိုပါ so a finite box ဆိုတာပြောတယ်ဆို that is a box which shows subject and tense အဲ့တော့ subject နဲ့ tense ကိုညွှန်းခြင်းမရှိတော့ box အဲ့ box မပါတဲ့ sentence ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ finite box မပါတဲ့ sentence ကိုကျွန်တော် non-sentence လို့ခေါ်တာ so it is generally to be avoided in continuous writing but just occasionally you may come across one or wish to use one to draw attention to some aspect of the content of the writing or do discuss what the class why you think you have been used the intention the purpose of using non-sentence ကိုပြုလုပ်တဲ့ဆိုရင်အမှတ်ထားရှင်းပါပြီနော်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဘာလို့သုံးပါလဲဆိုတော့ to draw attention to some aspect of the content of the writing or attention drawing လို့ပို့တဲ့ပုံမှာဆိုတော့
For example, like the writer may wish to give the impression of speed or sadness or to emphasis something just said, as if isn't behind nothing happened. Nothing happened. So there is a sentence. She has an nothing happened. Subject verbပါတယ်. So that is a sentence. Nothing at all. Actually, nothing at all မှာ final verb ပါလားမပါတော့ဟုတ်ပြီเนาะပြီးတော့ထပ်ပြီးတော့ information ထပ်ပေးလားရှင်းရ sentence နဲ့အဓိပ္ပာယ်ဒီပဲ nothing happened ဘာမှမဖြစ်ခဲ့ဘူး nothing at all ဘာမှကိုမဖြစ်ခဲ့ရလို့ပြောချင်တာဟုတ်ပြီနော်ဘာမှကိုမရှိခဲ့ရဘာမှကိုဖြစ်ခဲ့ရဆိုတော့အဲ့မှာတော့ the first of these is a sentence အရှိက sentence ပါလဲစာကြောင်းကိုပြောချင်တာဟုတ်ပြီနော် nothing happens ဆိုတဲ့ sentence ပါလဲစာကြောင်းအဲ့မှာ the second is not the second one ဆို verb မပါတဲ့ကအဲ့ကောင်ဆို sentence ကိုမခေါ်တော့ဘူးဟုတ်ပြီနော်အဲ့ကောင်ဆိုတော့ non sentence ကိုခေါ်တာအဲ့ non sentence ကိုဘယ်လိုချိန်နေမှာသုံးပါလဲဆိုတော့တစ်ခုခုကို emphasize လုပ်ချင်တဲ့အခါမှာအဲ့တော့ nothing happens ဆိုရင်ဘာမှမဖြစ်ခဲ့ဘူးဆိုတာထပ်မလုံးလောက်ဆိုတော့ထပ်ပြီးအဲ့ဘာမှမဖြစ်ခဲ့ဘူးဆိုတာထပ်ပြီး emphasize လုပ်ပြီးထပ်ပြောချင်တယ်ခုနကဘာမှမဖြစ်ခဲ့ဘူးဘာမှကိုမဖြစ်ခဲ့ရလို့ပြောချင်တာဟုတ်ပြီနော် information ထပ်မပေးဘူးဒါပေမဲ့အရှိက sentence ကိုထပ်ပြီးတော့မှ emphasize လုပ်တာအဲ့လိုအခြေအနေမျိုးကြလို့ရှိရင်ကျွန်တော်က non sentence ကိုသုံးတယ်။နော်အဲ့တော့များသောအားဖြင့်ကျွန်တော် dialogue တွေမှာတွေ့လေ့တွေ့တာရှိတယ်လို့ပြော non sentence can often be found in dialogue or at the very end of piece of writing for dramatic effect အဲ့တော့ dramatic effect ရတဲ့အခါကြလို့ရှိရင်ကျွန်တော်အဲ့ piece of writing လေးမှာဒီ non sentence ကိုသုံးလို့တာရှိတယ်။အဲ့တော့များသောအားဖြင့်မှာသုံးလဲဆိုတော့ at the very end of the piece of writing မှာသုံးတဲ့ solution ချက်ဒီမှာရှိမှာသုံးထားတာကျွန်မ non sentence Can you find out? You have to find a sentence without a final verb, not a phrase. The last two sentences. Huh? The last two sentences. The last two sentences. You mean this one? Just like perhaps with tears powered, perhaps with. So they shouted and cried the love again. Their creek was streamy, perhaps with tears, perhaps with parents' rain. Actually, this is a phrase. It's not the sentence, right? So sentence the down. No one sentence nothing happened, nothing else. So non-defined sentence ကိုပြောချင်တယ်ရတယ်ဒါပေမဲ့အပေါ်မှာရှိတဲ့အခါနောက်ဆုံးတော့ပါ their creek was streaming ဆိုတာဒီမှာ main verb ပါတယ်ပြီးတော့မှအနောက်မှာသူက phrase လိုမျိုးပြန်ပြထားတာ non-defined sentence ကိုဆိုပြီးတော့ perhaps with here perhaps with parents brain ဆိုပြီးပြန်ဆက်ထား phrase လေးနဲ့ဆက်ထားအဲ့တော့ sentence အပြတ်လိုက်တယ်ရှိရမယ် teacher a low rumble in yeah yes correct I'm about to analyze this one a low rumble in the east then silence so in that sentence there is no final verb right yes teacher so a low rumble in the east then silence Yeah, where are we now since I lagged out for a second? okay so we are discussing number 8b we are discussing about non-sentence Thank you. okay so we can find out this one right a low rumble in the east then silence so it's used for the dramatic effect right
And here too, there is no final verb here. Not very heavy at first, but in thirst, coming and going. So in that sentence too, there is no final verb, right? So sometimes we have to use in our writing to draw the reader's attention or to emphasize the information for the dramatic effect. So is that clear about question number B? Is there any question for question number B? Number B. Teacher, we find out two. Yes, two. But I can also point out this one. So yes, we can also use this one as non-sentence. Perhaps with tears, this one too. À, cho nên nó bị gì à? Nhầm nó. Cái nó bị nhầm gì nó? Cái nó bị mình xem cho trả mình nó. À, còn xem nó. Ồ, chứ cho nó cứ thật nó. Contrast umbrella. Contrast umbrellas, so umbrella means repeated grammatical structures have been used as device in the passage. So this time you have to find out contrast and umbrella this time. Have been used in a device as device. So it has been using as literary devices, right? And find examples and discuss their effects. Okay, so you have to find contrast first. So what is the contrast in this paragraph 3D? What is the contrast? Contrast means when the writer or when the author stated two different situations in one paragraph. So it is called contrast. So the contrast has been used in this paragraph. So which one is the contrast here? So you have to find out contrast in this paragraph. Did you find out? Who is Ning Rock? Who is that? I joined the wrong class. Sorry. 9 and 12, right? Yeah, I think he was from class B. Hmm? I think he was from class B. He accidentally joined this class, I think. Okay. So how do you find out the contrast in this paragraph? Hello. Contrast huh? Can I tell my opinion? Yes? I think like the writer wrote two different situations, right? Yes. Yeah. The one is drought and the one is raining, so it's really opposite. So I think Yes. it's interesting. Well done. Yes, that one. So the contrast is the situation, right? So the first one is he presents about the drought, right? The situation of the drought, and after that he presents it rains, right?
So that is why, yes, he uses the contrast. So it means that he uses two opposite situations in one paragraph. So that is the contrast, right? Okay, so how about parallel? How about repeated grammatical structure? So did you find repeated grammatical structures in the paragraph? What are the repeated grammatical structures that is used in the paragraph? Actually, we have already discussed about that one, right? Right? It uses so much punctuation, right? Which are like semicolons and columns, and not columns, No. semicolons and commas, right? So it uses so many punctuation in the paragraph, and he only uses the simple grammatical structure, right? So this is the answer for question number 6. So for the contrast, he stated two different situations in the paragraph, right? The first one is being dropped and raining. For the parallel repeated grammatical structure, he uses so much punctuation in his paragraph. For example, like semicolon. So discuss their effect. So what is the effect of using contrast and parallel? Why do we have to use contrast and parallel in our writing? So we'll discuss about contrast first. So what is the effect of using contrast in one paragraph? We can see two different situations in one paragraph. So it made you more interest, right? So it can draw the reader attention again by stating the two opposite situations. So we are interested in that paragraph more and in the situation more. So to draw the reader attention, and sometimes we have to balance the literary work. So that is why we use the contrast in a paragraph. So that is the answer for question number 6. So how about parallels? How about the effect of using repeated grammatical structures in one paragraph? So actually, my discussion topic is parallel. So, for example, so ခုန semicolon ကိုထားနော် semicolon ထပ်ထပ်သုံးခြင်းအပြင်ကျွန်တော်ဒီ paragraph မှာဘာဖြစ်သွားလဲ It makes the reader to understand more easily, right? The semicolon သုံးခြင်းအပြင်ကျွန်တော်အတိတ်တော့ထပ်ထပ်ရှင်းတယ်ဒီ sentence နှစ်ခုကြားရဲ့ strong connection strong link ကိုကြားတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ readers တွေပို့ပြီးတော့မှနားလည်အောင်ဒီပြထားတာသုံးထားတာရမလားအဲ့ဒါဆိုပြရအဲ့ဒါနံပါတ်7တဲ့ page မှာတစ်ခါပြင်မယ်နော် next နည်းနည်းရှုပ်လို့အဲ့တော့ contrast ကိုသုံးခြင်းအပြင် contrast ကိုသုံးခြင်းအပြင်ကျွန်တော်က situation တစ်ခုကိုရှင်းပြီးပြထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ readers တွေကိုပို့ပြီးမှနားလည်စေတယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ထားကြ literary work ကို balance ပြန်လုပ်တာပုံမှာ positive ပြောခိုင်းအောက်မှာ negative ပြန်ပြောအောင်မျိုးဟုတ်ပြီနော်အပေါ်မှာ situation တစ်ခုတင်ထားရင်အောက်မှာသူများ opposite ဖြစ်တဲ့ဟာမျိုးတင်နေရှင်းပြီးတင်ပြနေဆိုတာဒီ literary work ကိုကျွန်တော် balance လုပ်တာလို့ပြောလို့ရတယ်။အဲဒါကြလို့ရှိရင်အဲ situation တစ်ခုကိုတင်ပြပြီးဖော်ပြရတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ကျွန်တော်စဖတ်တဲ့သူတွေပို့ပြီးနားလည်စေတယ်ပို့ပြီးမှတ်မိစေတယ်အဲအတွက်ကြောင့်ကျွန်တော် contrast တွေသုံးတာပြောရတဲ့ writing ထဲမှာကြမှာလားအဲဆိုရှင်နောက်ကျွန်တော်ဒီ repeated grammatical structure လည်းအဲ့ဒီတိုင်း repeated grammatical structure တွေသုံးခြင်းအပြင်ကျွန်တော်ဒီ literary work ထဲမှာ readers တွေကိုပို့ပြီးမှနားလည်စေတယ် fully understood ဖြစ်စေတယ်အဲဒါကြောင့်မို့လို့သူကဒီ repeated grammatical structure သုံးတာ grammar အမျိုးမျိုးသုံးထားရဆိုလို့ရှိရင် sentence structure ရှုပ်သွားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဆက်ဖက်တဲ့သူတွေကအကြောင်းအရာပိုင်းကိုနားမလည်တော့ဘူးဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ No, what are you laughing?
အဲ့ဒါနားလည်လားဆက်ပြောနားလည်လားရမှာ contrast နဲ့ parallel ကိုကျွန်တော် file ထဲမှာသုံးရတဲ့အကြောင်းရင်းနားလည်မယ်နော်အဲ့မှာမေးပြရှိသေးလားဆိုတော့ A B C မှာမေးပြရှိသေးလားအဲ့တော့နံပါတ်9မှာကျတော့ကျွန်တော် grammar ဘိုင်းကိုပဲ discuss လုပ်သွားပြီးရ question တွေကဟုတ်ပြီနော် grammar က semicolon ဘာလို့သုံးထားရလဲဟုတ်ပြီနော်အဲ့လိုမျိုး comma ဘာလို့သုံးထားရလဲအဲ့လိုမျိုးကျွန်တော် grammar နဲ့ပတ်သက်တဲ့question ဟုတ်ပြီနော်ဒီမှာကျတော့ကျွန်တော် literary words နဲ့ပတ်သက်တဲ့ vocabulary imaginary non-sentence ကိုဘာလို့သုံးထားရလဲ contrast နဲ့ဘာလို့သုံးထားလဲဆိုတဲ့ question နဲ့ပတ်သက်အဲ့နံပါတ်9ကဖြေပြီးသွားလားအိမ်မှာ ဖြေပြီးသွားပြီရှင် ဖြေပြီးသွားရင်နော် okay ဘာနဲ့ကိုအဖြေမသေးကြဘူးဆိုလို့ရှိရင်တချို့ပြန်လာထပ်လို့ရရင်နော်တေးကြရင်တော့မထပ်နိုင်ပါဘူး။ဒါမှမဟုတ်ကိုယ့်ရဲ့အဖြေနဲ့ကို confident မရှိဘူးဆိုလို့ဆိုတော့ပြန်လာပြလို့ရတယ်နော်။နံပါတ်10မှာမေးပြရှိသေးလားနံပါတ်10 တီချာက contrast နဲ့ parallel နဲ့က difference ဖြစ်တယ်မမတူဘူးလား contrast နဲ့ parallel က ဟုတ် ဘာဖြစ်တာ different ဖြစ်တယ်မတူဘူးမလား ဟမ် အဲ့နှစ်ခုကမတူဘူးမလား အတူတူသမီး contrast ကကျတော့ဟိုပါလေ opposite situation တစ်ခုတည်းကိုစာပိုက်တစ်ခုတည်းမှာတင်ပြတာ contrast လို့ခေါ်တာ parallel ကကျတော့ grammatical နဲ့ဆိုင်တယ်အဲ့စာပိုက်ထဲမှာသုံးထားတဲ့ grammatical structure တွေက repeated ဖြစ်နေတာအဲ့ဒါကိုပြောချင်တာဒါမတူဘူးเนาะ contrast ကကျတော့အခြေအနေတစ်ခုကိုရှင်းပြီးတော့တင်ပြတာဗျကျွန်တော် compare and contrast ဆိုတော့အပြင်ဘယ်လိုဟာမျိုးမှတွေ့ရလဲဆိုတော့ iGCSE writing တွေပိုင်းမှာဆိုရှင်အဲ့ compare and contrast သုံးလို့တင်မှာရှိရဲ။ထားပါ internet ရဲ့ကောင်းကျိုးဆိုးကျိုးတွေကိုရေးပြပါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်အဲ့ဒီဟာကိုသုံးရအောင်ပါ။ပေါ်မှာကောင်းကျိုးတွေရေးမယ်အောက်မှာဆိုးကျိုးတွေရေးမယ်နှစ်ခုကဆိုတော့ difference လုံးဝ opposite ဖြစ်နေရမယ်။ပြီးတော့မှကိုကအဲ့ဒါကောင်းတယ်လို့ထင်ဆိုတော့ကျွန်တော်အောက်မှာပြင်ပြီးကိုယ့်ရဲ့ opinion ပြင်ပြီးဆွဲချုပ်တာ။အဲ့ဒီရဆိုတော့အဲ့ iGCSE writing ကိုပါတော့မှသုံး test 2မှာအဲ့လိုမျိုးသုံးမယ် contrast writing နော် parallel တော့ကျွန်တော်ပြော grammatical repeated grammatical symbol ဆိုတော့ symbol တွေပဲသုံးတာပြောတာဟုတ်ပြီနော် connecting words တွေအများကြီးသုံးထားတယ် connecting words တွေတစ်ပုဒ်လုံးမှာ connecting words တွေအများကြီးတစ်ခါတစ်ခါသုံးတာပြောတာဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဗာလဲ punctuation ကိုတစ်ခါတစ်ခါသုံးတာပြောတာဟုတ်ပြီနော်အစနားလည်းမတန်းလည်းနားလည်းမ ဟုတ် နားလဲလားမျက်စိလဲလားတခုတော့လဲရမယ်ပြောနားမလဲ နားလေ လဲလို့တော့မပြောနဲ့လဲသွားတာ ကြားထဲမှာတစ်ချက်ကြားထဲမှာ လဲပါတယ်တီ မျ ချာ က်စိလေ မျက်စိလဲတယ် okay နားရောမျက်စိရောလဲသွားချင် နားရောမျက်စိရောလဲတယ် okay အဲ့တော့အဆောင်ဆိုအခုမှ chapter ကသတိမှာ လေတာတော့သိကြ ဟမ် လေရောသိတယ်လေတာတော့သိကြတယ် လဲတာတော့သိကြတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ဒီလိုက်လဲတာတော့သိကြတယ်နားလားမျက်စိလားဖြာကွဲအောင်လည်းပြောတချို့ကနားရောမျက်စိရောလဲသွားမျက်စိလည်းလဲနားလည်းလဲအဲ့လိုမျိုးမလုပ်နဲ့တခုပဲလဲရမယ်မျက်စိနားလဲလည်းမလဲတော့မျက်စိလဲရမယ်မျက်စိလဲတော့ဆက်ထည့်ရှင်းပေးမယ်ဟုတ်ပြီနော်ရမယ်နော်အဲ့ဆိုသိထားလားသိထားနော် okay အဲ့ဆိုကြောက်ဒီ ဒီ မှာ တော့မသိကြဘူးခြေသားဗီဒီယိုပြန်ကြည့်အောင် တေတော့မသေးချောင်းခေသားမသေးချောင်းဆိုကြောက်သက်ပြန်လာမယ်လို့ရတယ်အဲ့တော့ဒီမှာကျတော့အစ်စ်ပါလာတာဘာလဲဆိုတော့ imaginary ဟုတ်ပြီနော်တင်စားပြီးပြောဆိုတဲ့ imaginary ဆိုတော့ imaginary ကတော့ရှင်းပါတယ်ဆိုတော့စာဖတ်တဲ့လူတွေမျက်စိထဲမှာဘယ်လိုမျိုးမြင်တာများသောအားဖြင့်ဆိုတော့ဒီ imaginary က five sense ဟုတ်ပြီနော်ဟာတော့ကိုကမြင်တာစေတဲ့ descriptive writing မှာဆိုလို့ရှိရင်စာဖတ်တဲ့လူတွေမျက်စိထဲမှာကွင်းကနေကွက်ကနေမြင်သွားအောင်ဘယ်လိုမျိုးတင်စားပြီးရေးမလဲအဲ့ဆိုကျတော့ imaginary ပဲဟုတ်ပြီနော်အတန်နဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင်လည်းအတန်ထပ်လိုက်တာနဲ့စာဖတ်သူတွေနားထဲမှာအဲ့အတန်ကိုကြားအောင်အောင်ဘယ်လိုရေးမလဲပြုံးကြွအောင်ဘယ်လိုရေးမလဲဆိုတာကျွန်တော် imaginary လို့ခေါ်တာဟုတ်ပြီနော်ခုနသုံးသွားတယ်အပင်မှာတရွတ်မှမရှိဘူးပြောချင်တာကျွန်တော် the trees are naked လို့သုံးသွားတယ်အဲ့ဒါ imaginary အဲ့တော့မြင်ဒီ sentence ကိုမြင်လိုက်တာလည်းကျွန်တော်မျက်စိထဲမှာအဲ့လုံးဝအရွက်မရှိတဲ့သစ်ပင်ကြီးကိုလုံးဝအပင်လိုက်ကြီးမြင်လာတယ်အဲ့ဒါဆိုဒီရဲ့ imaginary က it was အလုပ်ဖြစ်တယ်လို့ပြောချင်တာဟုတ်ပြီနော်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကကျတော့ဒီမှာ non sentence ဒီမှာ non sentence ကကျတော့ grammatical terms ပါပဲအဲ့တော့သူကတော့ရှင်းရအောင်ခက်ခဲဘူးအောက်မှာသူ definition ပါထားပြီးသားဆိုတော့ finite verb မပါတဲ့ကောင်ကို non sentence လို့ခေါ်တာ finite verb ဆိုတာထားပါတော့ she is a girl ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ is ဒီအရှိကကျွန်တော် subject ရဲ့အနေကိန်းကိုလည်းပုံထားပြတယ်ဟုတ်ပြီနော် tense ကိုလည်းပြပါတယ်အဲ့တော့ဒါအဲ့မှာ is ဆိုတဲ့ကောင်လေးဒီ finite verb ပဲညမှာ he was at a factory ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ was works works ဒီ tense ကိုလည်းပြတယ်အရှိက subject ကိုလည်းပြင်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့အဲ့ကောင်ကျွန်တော် finite verb လို့ခေါ်တာအဲ့လို finite verb တစ်လုံးမှမပါတဲ့ sentence မျိုးကျွန်တော် non sentence လို့ခေါ်တာဟုတ်ပြီနော် non sentence ရဲ့သုံးပုံသုံးနည်းလည်းရှင်းသွားပြီလားသူက reader ရဲ့ interest ကို draw လုပ်ဖို့အတွက်နောက်ပြီးတော့ညသွားဖြစ်တဲ့ dramatic effect ကျွန်တော် descriptive writing လို့ပြောမှာသုံးထားရှိရအောင်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့လိုမျိုး effect ရဖို့အတွက်ရှိတာအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်non sentence လို့ခေါ်ပြီးတော့ညသွားဖြစ်ဆိုတဲ့ dialogue တွေမှာတွေ့ရတယ် dialogue ဆိုတော့အဲ့ finite verb ကိုဖြုတ်ပြီးတော့အောင်ရှိတယ်ဟုတ်ပြီနော်ကျွန်တော် nothing at all လို့ဟာမျိုးမှာသုံးထားရှိရဲအဲ့ဒါကိုကျွန်တော် non sentence လို့ခေါ်တယ်နောက်ပြီးကြတော့ contrast နဲ့ parallel ကျွန်တော်ရှင်းပြပါပြီ opposite
situation တစ်ခုတင်ပြတာ contrast parallel ကြတော့ကျွန်တော် repeated grammatic structure ကိုပြောတာ okay အဲ့ဒါဆိုအဲ့မှာ normally tense ရှိလို့မှာ ရှိတော့ပါဘူး ဒီအောင်နော်နိုင်လင်းထော်မျက်စိလက်ပြေသွားပြီလား They don't be the teacher. ဟမ် teacher ဟုတ် parallel ကဘာကိုပြော parallel နောက်မှရှင်းထားတာလေဒီမှာ repeated grammatic structure ပါလို့ရှင်းထားတဲ့ဥစ္စာကို parallel အဲ့ဒါ parallel လို့ခေါ်ရတယ်လို့ ခုနကရတယ်ဟုတ်ဟုတ် ဝိစာဝင်ပိတ်ဆိုတဲ့အတိတ်ပဲကလေအနောက်ကအရှိအဟောင်းမနာမလဲပါဆိုပြန်ရှင်းလာပြီလားအဲ့ဒါလည်းကျွန်တော်ပါလဲဟိုပါပဲ punctuation တစ်ခုပဲရမလားရှင့် Hello teacher ရမယ်နော် hello လို့ပြော no လို့ပြောတာဘာဖြစ်လဲလဲ ဟုတ်သမီးမေးစရာရှိလို့ပါလေ non sentences တဲ့ကတစ်ခုစာကြောင်းဥပမာလေးတစ်ခုပြောပြပါလားသိရှ အား င်း ရ ရ အောင်ပါ okay အဲ့ဆိုချေဟိုချက်ထဲမှာရရမယ်နော်ဒါခုနပြောသွားတယ် simple sentence လေးပြောသွားတယ် He works at a factory ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်အဲ့မှာ works ဒီ verb 1သုံးထားတယ်အဲ့တော့သူပြောထားတဲ့အတိုင်းဆိုလို့ရှိရင်သူကဗာလဲရှင်းထားတာ find a verb ဆိုတာ show subject and tense လို့ပြောသွားတယ်နော်အဲ့ tense ကိုလည်းပြအဲ့ tense တွေကျွန်တော် works တွေဘာ tense ကိုသုံးထားတယ် present yes အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီ verb ကိုကြည့်ခြင်းအပြင်ဒီကောင်ကြီး present tense ကိုသုံးထားမှကျွန်တော်သိတာဟုတ်ပြီနော်နောက်အနောက်မှာ s လေးထည့်ပေးထားတယ် s လေးထည့်ပေးထားတဲ့ he ဒီကျွန်တော် singular လား plural လား singular singular အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီ verb တစ်လုံးကိုကြည့်လိုက်တာနဲ့ရှေ့အကောင်ကြီး singular လား plural လားသိရဲ့နောက် tense ကိုလည်းတစ်ခါဖော်ပြပေးထားပဲဒီကောင်ကြီးပါလဲ verb 1လား verb 2လား verb 5လားဘာသုံးထားလဲဆိုတာကိုပြရတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ဒီနေရာ works ဆိုတဲ့ verb ဒီအဲ့ကောင်ကျွန်တော် finding verb ကျွန်တော်အရင်တော့သူ main verb လို့အလွယ်ခေါ်ကြတယ် main verb ဒါပေမဲ့သူကျွန်တော် finding verb လို့ခေါ်တယ်ရမှာရမှာ ဟုတ်ကဲ့ နော်ကျန် Thief escaped again အဲ့တော့ escape ဒီ verb ဘယ်လောက်သုံးထားလဲ past time but constant verb 2သုံးထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့အဲ့ကောင်ကြီးကျွန်တော် tense ကိုပြရတယ်အဲ့တော့ဒီ escape ကိုကြည့်လိုက်တာနဲ့သူဒီကျွန်တော် past tense ကိုပြောမှန်းသိရဟိုအရင်ကဖြစ်ခဲ့တဲ့အောင်ပြောတယ်အခု present ကမပြဘူးအဲ့လိုမျိုး tense ကိုသူက exercise လုပ်ပြီးရတဲ့ကြောင့်ဒီနေရာမှာ escape ဒီကျွန်တော် finding verb သူမို့ရမှာတမီးရဆို teacher အဲ့ဆိုရင်အဲ့လို buff မပါဘဲနဲ့စာကြောင်းဘယ်လိုရေး ဟုတ်တယ်တမီး verb ပါတဲ့စာကြောင်းဆိုတာဒီမှာverb ပါတဲ့စာကြောင်းဆိုတာverb ပါတဲ့စာကြောင်းဆိုတာဒီမှာတမီး nothing at all not at all teacher ဘာမှပါတဲ့စာကြောင်းကိုပြောလို့ verb ပါတဲ့စာကြောင်းဆိုတာသူရဲ့ရှေ့မှာ sentence ကြောင်းရှိရမယ်ကွာသူရဲ့ရှေ့မှာ sentence ကြောင်းရှိပြီးတော့မှအဲ့ sentence ရဲ့အနောက်က sentence အဲ့ sentence ကိုထပ်ပြီးတော့ emphasize လုပ်တာထပ်ပြီးတော့သူက dramatic effect ထည့်ခြင်းတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ခုနကနောက်မှာကျွန်တော်ဟိုလေ sentence ထဲမှာပါတယ်လေ sorry paragraph ထဲမှာပါတယ်လေဘယ်နာမှလည်းမသိဘူး Okay ဆိုတော့ဒီနေရာမှာချက်ခုနအကတော့တော့မတင်အောင်ချက် full stop ချလိုက်မယ်နော် full stop ချပြီးပြီးလို့ချက်အကြီးကြောင်းလိုက်မယ်အဲ့မှာအဲ့လိုရေးလို့ရတယ်အဲ့တော့ဒီမှာ their cheek was streaming perhaps with tears perhaps with Peringer's brain အဲ့တော့ perhaps with tears ဆိုတဲ့နာမကျတော့ပြည့်တယ် perhaps with tears အဲ့မှာကျတော့ verb တွေ့ရမှာအဲ့မှာအဲ့ sentence မှာ verb မတွေ့ရဒါပေမဲ့အတိတ်ပဲပါမှာသူတို့ရဲ့ ဟုတ်ပါတယ် သူတို့ရဲ့ပါးတွေကဝေယ steaming ဆိုတာမျက်ရည်ကျလာတော့ကြာအဲ့မှာဆိုတင်သားကြီးပြောထားတယ်လားအဲ့တော့မျက်ရည်ကျလာတယ်အဲ့ကျလာတဲ့မျက်ရည်ဒီပျော်လို့ကျ sorry ဒီမှာ steaming ဆိုတာသူကမျက်ရည်လို့ပြောထားသေးအဲ့ဒါအဲ့ကောင်ကထပ်ရှင်းတာထပ်ပြီးတော့ရှင်းတာတော့ perhaps with tears မျက်ရည်တွေဘောလို့ပြောတာအဲ့နေရာမှာကျတော့ verb လုံးဝမပါဘူး
let's go. Okay, answer Yama. ဟုတ်ကဲ့တီရှယ်အခုနားလဲပါပါ No, okay. Answer channel you mami ja shi de le. ရှိတော့ပါဒီတဲ့ရှင်းသွားမယ် Di la la xin wa. Nan len to myat ti le de la. နည်းနည်းတော့ရောပါချင် နည်းနည်းတော့ယော်ပါတယ် okay နည်းနည်းတော့ယော်ပါမစိုးပါဘူးเนาะအဲ့တော့အိမ်မှာထပ်ကြည့်လို့မနာအောင်လည်းပြောပြမယ်နော် Okay, so we'll continue. Okay, now this is your time to create your own passage like the one like the one we have studied. So number 9, you are going to write your own one-page account of a sudden change in the weather. So the content is constant with the weather. So a sudden change in the weather. So you have to write. So actually, one-page account is quite much, right? Account of a sudden change. So the content is changes in weather and using test 3D as a model. So you can look test 3D as a model. Okay. So you can copy its structure. You can copy its style. Okay. So number 1 is So now number 8 is decide on a setting. So you have to decide the setting. So where you so the setting can be our country or the other country, and what the change in the weather be. So there is a change in the weather, like test 3D. And draft 2 paragraphs describing the present situation using descriptive language and imagery. So you have to use descriptive language and imagery. And number 6, then write a paragraph to describe how the situation suddenly changed, using language which contrasts with the previous description. So there has to be 2 situations that are opposite to each other, right? So the first paragraph stating one situation, and after that in the second paragraph you have to state the different situation with the first one, with the previous one. And number D is talking about the language that you have to use. So think about where you can effectively use participle phrase. Okay, again, there is a grammatical term again with present or past participle. So you can use present participle, or you can also use past participle. And then you have to use semicolons. And after that, you have to use non-sentence and grammatical repetition, but only a few. Once you have finished editing and improving your draft, make a final copy and give a title and give it to your teacher. So that will be your homework for your holiday. Individual work. Huh? Individual work or group work? Individual is okay, right? Because it is a homework. Homework for the holiday. So we don't have to do, right? Huh? What do you mean we don't have to do? Aka, what did you say? Just say we don't have to do, or we don't have to do it now. I decide. I don't even touch the book in Ninja holidays. That's why. So what is your point? Whatever, that is the homework for you guys, okay? So this is festival ဘယ်နည်းလောက်ရအောင်ဆိုတော့တစ်ပတ်လောက်တော့ရအောင်တော့တစ်ပတ်လောက်ဒီမှာပြီးပါတယ်ပြီးရမှာတရက်ကိုတစ်ထောင်မရေးပြီးပါတယ် All of the teacher gives a lot of homeworks by the titling the Ninja holidays. တခြား teacher တွေတောင်ပေးရဆိုတခြားလည်းပေးရအောင်နော်ပထမတော့တခြားဆယ်မပေးဘူးလားပေါ့မပေးဘူးဆိုတော့ဆက်မပေးတော့ဘူးပေါ့ပေးတယ် You know what? So you know what? Chemistry teacher surprised us with the exam. Like, we have exam after teacher holiday. I was like, what? How am I supposed to? Okay, so there is a homework again. So sorry about that. အခုရေးမပြီးလေနော်အခုရေးမပြီးမှဆိုတော့ကျတခါ homework ပေးလိုက်ပြီနော်အဲ့တော့ homework မှာကျတော့ဒီအရှိကအပုတ်ကို sample ယူပြီးရေးလို့ရတယ်ဟုတ်ပြီနော် sample ယူပြီးတော့ရေးမယ်အဲ့တော့သူ့မှာ comment set တွေအဲ့တော့ setting we have to decide first အဲ့တော့ setting သင်နာမှာချမယ်ဟုတ်ပြီနော်ပြီးလို့ရှိရင်ကျတော့အဲ့မှာ imaginary ကျတော့အဲ့မှာခုနက the tree ဆို naked တို့ပါတော့သွားတဲ့ပုံစံမျိုးပဲအဲ့လိုမျိုးသုံးပေးရမယ်ကိုရရိုက်တင်နေမှာဟုတ်ပြီနော် now then write a paragraph အဲ့တော့သူကအဲ့မှာသူက drop ဆိုပြီးနော်မိုးခေါင်လာတယ်မိုးရွာလာတဲ့ situation တစ်ခုသွားတင်ကြထားတယ်ဆိုတော့
ကိုယ့်ရဲ့ ready မှာလည်းဘယ် weather တွေကို opposite တော့ပြမယ်နော် opposite ဖြစ်တဲ့ weather တွေကိုတင်ပြမယ်ဆိုပြီးတော့မှသူကပေါ်မှာ situation တစ်ခုအောက်မှာနောက်ထပ် situation contrast ဖြစ်တဲ့ situation တစ်ခုတင်ပြခိုင်းတယ်ပြီးတော့ language မှာသူက participle phrase သုံးပါလို့ပြောထားတယ်နော် semicolon သုံးပေးပါနောက် non-sentence grammatical position သုံးပေးပါလို့ပြောထားတယ်အဲ့တော့ participle phrase မှာသူမရှင်းထားအောင်နော်အဲ့တော့ what is participle phrase the participle phrase ဆိုတာဘာလဲ participle phrase what is that participle phrase ဆိုတာ phrase မျိုးပြောရတယ် Okay, so I will give you the example. Can you see the sentence? Yes, teacher. The girl sitting under the tree is so cute. I'm a participle phrase sitting under the tree. I come to a participle phrase. Phrase သုံးထားတယ် verb ကိုအသွင်ပြောင်းမျိုးမှသုံးထားတယ်အဲ့မှာ sitting နေဆိုတော့အဲ့ညမှာဆိုတော့ verb ကိုအသွင်ပြောင်းထားဟုတ်ပြီနော် side set ကျတော့ account ဝင်အောင်လုပ်ခေါ်တယ်ဘာသာပြန်လိုက်လို့ရှိရင်တစ်ပင်အောင်မှာထိုင်နေတဲ့ကောင်မလေးကအရင်ချစ်ပြန်အောင်လို့ပြောတာဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ the girl sitting under the tree is so cute အဲ့မှာ sitting under the tree ဆိုတဲ့ကောင်ကြီးကျတော့အဲ့ကောင် participle phrase ကိုပြောတာ verb နဲ့ဆိုင်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ verb ကိုကျတော့ ing ပြောင်းတယ်ဒါမှမဟုတ် verb free form ပြောင်းပြီးသုံးတယ်အဲ့ကောင်ကြီးကျတော့ participle phrase ကိုခေါ်တယ်အဲ့နေရာမှာ the girl sitting under the tree တခုလုံး noun phrase ကြီးကြမှာအဲ့ဒါတော့ဘာမှမနော် participle phrase ပါပါတယ်ဆိုတော့ participle phrase တွေသုံးပေးပါတဲ့ဒီအချိန်မှာ participle phrase တွေသုံးထားတဲ့ sentence example တစ်ခြားတော့ချိုးချပြပါဒီမှာတွေ့လားတွေ့ပြီလားမသိဘူးချက်တားပြလိုက်ပြီဒီမှာတားရီပုံစံဒုတိယစာမျက်နှာပထမဒုတိယစာနော် In the village of Lalamos somewhere in the field a cow moved mournfully ဆိုပြီးတော့မှကောင်းမှာခုတ်ပြီးတော့ sniffing around for a bit of grain in the crop at အဲ့မှာဒီတစ်ချောင်းလုံးနေကြရ participle phrase တယ်နော် ing တောင်းပြီးတော့မှ phrase လုပ်ထားတယ်ပြီးတော့အမှကောင်းမှာခုတ်ပြီးတော့မှအနောက်မှာရေးထားတယ်အဲ့ကောင်ဆို participle phrase တယ်အဲ့လို participle phrase မျိုးကိုသုံးခိုင်းတာရှာမှန်းပြီးသားဆိုရမလားနားလည်မလားနိုင်တော့ဆက်မီးလာမီးလေးခဏထည့်လိုက်ဟုတ် teacher စီမိလာသမီးစီခုပဲပြီးပြောက်သွား So is there any question about the homework? Is there any question? Is there any question about the homework? No, teacher. Teacher, how many sentences do we need to write at least? Yeah. Right, one page. Okay. One It's not too much, right? Okay, so I will limit 100 word. 50 to 100 watt. So 100 word. 100 word. At most. 50 to 100တော့မရအောင်ဆိုတော့ situation တစ်ခုရအောင်ပြောတင်ပြအောင်ဆိုတော့50အလုံး50တစ်ခါလေးပြပါမှာ Okay. Situation So တစ်ခု how 3 about ကြောင်းတော့ between 150 and 200? Not bad. Okay. Okay, 150 between 150 and 200. Okay. Okay, check. Okay, so there is no question about the So homework. we need to write about what? The content is a sudden change in the weather. Okay. ဒါ content ပဲအဲ့တော့ weather နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာပဲအဲ့
အဲ့တော့ तू ကဒီမှာဆိုတော့ example ထားပြီးတော့ရေးလို့ပြောထားဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် तू ကမိုးခေါင်တဲ့အကြောင်းပြောထားတယ်ဟုတ်ပြီနော်မိုးခေါင်တဲ့အကြောင်းပြောပြီးတော့မှချက်ချင်းပြန်ပြီးတော့မှမိုးရွာလာတဲ့အကြောင်းအဲ့ဒါကိုရေးထားတာအဲ့တော့သူ့ရဲ့ဟို setting ကကြာဒီမှာ treat me that အဲ့သူရဲ့ setting ပဲအဲ့တော့သမီးတို့ရဲ့ setting ကကိုယ့်ကိုကျွေးလို့ရတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်မြန်မာမှာဆိုအခုရက်ပိုင်းဆိုအရင်ပူတယ်ကွာပူပြီးလို့ရှိရင်အခုမိုးရွာမယ်ညင်အောင်ရှိတယ်ဒီရက်ပိုင်းဆိုလို့ရှိရင်ဟုတ်တယ်နော်မိုးအုံလာတယ်ဆိုတော့မနေ့ကနေတအားပူလာနေဒီနေ့ပဲချက်ချင်းမိုးရအုံသွားတယ်အဲ့လိုဟာမျိုးအဲ့ဥစ္စာကို just try လုပ်ပြီးလို့ရတယ်ဒီနော်အခုကတော့ changes တွေနည်းရှိတယ်ဆိုတော့ရှိမှာအဲ့တော့မြန်မာနိုင်ငံကိုပဲ setting ထားပြီးကြည့်မလားဒါမှမဟုတ်တခြားနိုင်ငံ Japan တို့ဟုတ်ပြီနော်ဒါမှမဟုတ် America တို့ Australia တို့အဲ့ဒါကိုပဲ background ခံပြီးကြည့်မလားရတယ်ဒီမှာတိုက်တဲ့ background ကိုကြည့်ရတယ် information မရအောင်ဆိုတော့ Google ထောက်လို့ရတယ် information မဲ့နော် only information တန်တာကကိုက information ယူသွားလို့ရှိရင်တန်တဲ့ဟာကိုလည်းကိုရဲ့ own language နဲ့ကိုကလည်းကိုကြည့်ပြီးတော့မှဒီ steps တွေအတိုင်းရေးပေးရမယ်ဒါမှလားရှင် Teacher, we need to send in Vibers. What We need to send in Vibers. yes you have to send to me on Viber Okay. okay so is there any question No, teacher. No, teacher. okay so the due date will be Due date is on Saturday. School will reopen on Monday 18 right okay so the due date is 18 Monday okay Okay. okay okay so we have finished this one so shall we continue shall we continue Yes, teacher. No, please. no please No. we have like Okay, 30 please. minutes left so what will we do within Let's play 30 minutes games. huh Let's play games. play games again we still have like this like 2 more paragraphs to finish okay okay အဲ့တော့ဒီနေ့တော့ terms အစိမ်းနေလဲရမ်းများသွားတယ်ဆိုတော့ထပ်မသွားတော့ပါဘူးเนาะထပ်သွားလို့ရှိရင်ထပ်ပြီးတော့မှ collective noun နဲ့ subject တွေထပ်ခတ်ပြီးတော့မှဘာတွေလဲမသိဘူးလက်စီက Telegram လောက်ဆက်လဲသွားလိုက်မယ်ဟုတ်ပြီเนาะ okay အဲ့တော့ the game တော့မဆော့ဘူးကွာမဆော့ဘဲနဲ့ ကောင်းပါတယ် game ဆိုတာလေ game ဆော့ရလဲကောင်းပါ game ဆော့ဘဲနဲ့ Something yeah, right. လုပ်ချင်တာစာမတင်ရရင်ပြီးရောတဲ့ something ရပြီးရောဆို so okay I will divided you in a group okay I divided you in a group and then I will send you a crossword and you guys have to solve it together okay so Okay. the ones who finish first will be the winner okay Okay. okay so So what's the punishment for the losing team? punishment there is no punishment there will only be a reward for the winner group okay Oh, what is an homework? No, right? huh What is like additional homework? Hope your surprise gift is not a homework, teacher. Passive. okay so first I will send the crossword first on Viber okay and after that I will divide you guys in the group so I'm gonna take the photos and I'll send it on Viber okay okay I'll send it
Did you send in Viber? Yes. Here. This is the cross. So you have to solve this crossword. Yeah, what is this? And there is a crossword. So you have to complete everything. Okay. So you can see the numbers there. And these numbers represent this one. Okay. So you may see the 3 jokes with the blanks. Can you see it clearly? Yes, sure. So joke 1, joke 2, and joke 3. So these are our jokes with blanks. So you have to fill the blanks by looking at the crossword. So is that clear? For example, like the soulmate boss blank, and there is a 13 down. So you have to complete 13 down for this blank, and you will get the answer. So to the new man, how to operate the circular saw. So first, you have to think grammatically. So is there a verb is missing, or is there an adjective is missing, or is there a preposition is missing? So you have to decide for the grammatical terms, and after that, you have to think of the sense. And you will get the answer because the numbers of letter has been given. So it's like 13 down. So how many words are there 13 down? 13 down. Where is 13 down? 9 letters. 9 letters. Okay, so the answer has 9 letters. And you have to complete this, and then you will get the answer. So is that clear? Yes, but no. Okay, so I will divide you guys in a group, okay? I don't see the breakout icon here. Breakout room. I can't do that, right? Because you're not the You're not the host. host. Oh yeah. I'm not the host, right? Okay, then let's solve together. I can divide you guys in a group. So okay, so we'll solve together, okay? So you can discuss. I think you can ask like there's like he's not very ID someone like to give Yeah, you there is someone, but I think he or she can hear us. really? I don't Yeah, know. in teacher Mary's hand she asked and that one Okay. answer. Yeah. Okay, so I will. Hello, teacher. What are we doing? We are solving that puzzle together, okay? Oh,
Okay, I just sent a message, but okay, so you guys can discuss here together, okay? If you got one answer, you can discuss with the others, and you can share the answers. Teacher, Yes, I got two. you got? I got two words. Okay, 2 words. Which number? 26 down is enter. 26 down is under. And Yes. one is there. Correct. And One is there. there, yes. So Henderson got 2 answers. 26 down and 1 down, right? So the more you get the answer, the more you get the hint for the other answer. So Henderson is sharing his answer. How about you guys? Okay, so I will divide you guys in a group, okay? Okay. I will only make you guys like 3 groups. It's okay, right? Um, okay, so I'll give you 15 minutes. Is that enough? No. No. But we don't have much time, I think. So I will make like 15 minutes, okay?
Susan, why didn't you join?
So, okay, so room 1, how many answers have you got? Room 1, how many answers have you got? Yes. We finished joke 1. Just finish joke 1. Yes. Okay, how about room 2? We just finished joke 1. Joke 1, okay, joke 1 finished. How about room 3? We finished some words. Have you finished joke 1? Now we skipped some and we solved some. So I Okay. think we found like 5 or 6 words. 5 or 6 words. We all can find out more than 5. So there is no winner, right? As you can finish all the joke 3, right? It's too hard. Whatever. So we will Yes, check the answer from joke 1, okay, as we don't have much time. So 13 down. Who got the answer for 13 down? Me. Group 1. Huh? Group 2. Group 1. Group 1. 1, okay. What is the answer? Explain. Explain, yes. Correct. Explain. Teacher group 2 သမီးတို့လည်း Huh? explain ကိုလည်းရေးထား Yeah? တာမလား So the answer for the first plan is explain, right? The soulmate boss explain. So the spelling is We have to put Edie, right? Explains. yeah, it's easy. He of course. mispronounced that. He missed Edie. He pronounced only explain. Explained. wrong. He wrong. Explained, yeah. We have to use Bob too, right? So explained to the new man how to operate the circular saw, warning him that 26 down. What is the answer for the 26 down? Who got the answers for 26 down? To me, I was the first one to say it. Huh? I was the first one to say it. Peterson, what did you ask? I was the first one to say it. The first Bro, one. don't argue now. Enter. And yes. And I was the first one to say it in class. Yes. So Ender, yes. 26 down. The answer for 26 down is Ender. And I also gave the answer for the last one, so I technically finished first. So I technically finished first. you have oh, hey, So he means like he is the winner. Oh, he is the Yes, winner. he finished first. No, If you no, want we to are the no, loser. no, it's you have to impossible. complete everything. The 1, 2, and 3, and that is the winner. You have to complete everything, so that is the winner. Right? Right. No winner. It's not easy to find out. Okay, so just check the answer. So 36 down is Ender, right? So under no circumstance. How about 17 down? Should. Should, yes. No circumstance should. He put his hand under the blade while the motor was running. And the 9 down. What is the answer? Final. Huh? Final. Final. First. First, he's the newman, right? He's the worker. So that is why it has to be his first day, right? So the first day on the job. Correct, first. And the man put his finger in the machine and when he knew it, the finger was gone. Before. Yes, before. The answer is before. Correct. And what happened? Yes, correct. What happened? It also has to be past tense. So what happened? And did I show you how to operate the Machine. Yes, correct. I think everyone got the answer, right? Machine for 18 down. And it's quite easy. So I don't. 26 across is also easy. Understand. Yes, understand. I don't understand. And all I did was put my hand out. Like this? Yes, like this. Correct. Like this. So the answer is L-I-K-E, like this. Oops, blend goes another one. And There. yes, there, right? The answer for 1 down is there goes another one. So have you got all the answers for joke 1?
Yes. Yes. So for joke Yes. 2 and joke 3, we will complete later, okay? After 10 days. Yes, teacher. Okay. Okay, so that is the end for today. So have a nice holiday and don't forget your homework, okay? See you after holiday. Bye-bye. Bye-bye. Bye, teacher. Thank you. Bye-bye. See you. Bye-bye. See you.